õpetajate ja õppijate digipädevuste strateegiline toetamine. Ja oma kogemust jagavad meiega esinejad Läänemaalt, Pärnumaalt ja Tartust. Ja Läänema haridusuuendus ja digipädevuste toetamine, sellest teemast räägib Veiko Kõrv Noarootsi koolist ja ka antud projekti koordinaator, Airi Aavik Virtsu koolist ja Angela Lepik innovatsioonikeskusest, Läänema innovatsioonikeskusest. Ja seejärel tulevad lavale Andrus Augas Pärnu linnavalitsusest, Diana Veskimägi Pärnu vanalinna põhikoolist ja Taimi Treier Pärnu Ülejõe põhikoolist ja sessiooni lõpetab Kadi Kreis Tartu kunstikoolist. Nii et palun, Veiko, Airi ja Angela, sõna teile. Aitäh! Tere hilist peale lõunat ka siis minu poolt, nagu öeldud, minu kimi Veiko Kõrv ja tulen Läänemaalt Noarootsi koolist. Hiljuti vajatsin töökohta, mõni pool aastat tagasi olin väikse Vormsi saare peal. Ja tõesti sellise protsessi eestvedajaks või koordineerijaks, nagu seda on Läänema haridus uuendus, ma olen. See nimi isenesest kõlab väga, väga halvasti, mulle see sõna endale ei meeldi, et pigem me ikkagi saame uuendada kõiki neid viise, kuidas me täiskasvanutena kokku puutume lastega, kõike neid korralduslikke küsimusi, et need väikesed, kes meiega kokku puutuvad ja keda me mõjutame, saaksid siis haritud inimesteks. Nii, aga algaks siis sealt algusest peale, kuidas see protsess sai alguse tänu Läänema arenduskeskusele, kes siis kutsus kokku inimesed, kes natukenegi hoolivad ja tunnevad muret hariduse pärast, Läänema koolide pärast. Ja et vaadata, mis siis koolides tegelikult toimub. Et kui me räägime tehnoloogia tohutust arengust ja kas koolidest ka sellega tegeletakse ja kuidas on üldse olukord, kas keskkond üldse võimaldab sellega tegeleda. Pärast mitmeid koos käimisi saime aru, et tegelikult me peame vaatama palju laiemat pilti. Kui meil oli fookuses esimestel kohtumistel digi, siis üsna pea jõudsime aru saamale, et tegelikult on hästi palju valdkondi, mis tuleb, mida peaks koolis natukene teistmoodi tegema. Ja seetõttu mõtlesime, et küsime seda koolide enda käest. Võtsime appi Tallinna Ülikooli kasvatusteaduste instituudi direktori Kristi Vinteri. Kutsusime kooli meeskonnad kokku. Tegime 4 arendusseminari. Koolidest oli 3, 4, 5 inimest ja sõelusime välja valdkonnad, milles siis koolid ise näevad, et peaks toimuma muudatused. Mitte, et keegi kuskilt ütleb, et võt, need on halvasti ja nendega peate tegelema, vaid koolid ise tõid välja siis 7 valdkonda, mis tundusid olevat nende jaoks olulised, kus peaks midagi teistmoodi tegema. Siin on siis näha, et osales väga palju koole, enamus Läänema koole ja valmis sai eelmise aasta sügiseks päris ilus kava, mille siis oli ära kirjeldatud kõik kenad eesmärgid, kus me nendes valdkondades jõuda tahame, mida tegema peab ja rõhk oli just tegevustel, mitte et me teeme jälle ühe toreda suure arengukava, mis sinna jääbki, vaid konkreetselt, mida me hakkame kohe sügisel tegema. Need 7 valdkonda, selle kava sisuks olidki 7 valdkonda, kõigepealt koolikeskkond, nii õpetajad nende mõtteviis kui ka füüsiline klassiruum. Kogukonnaga tuleb rääkida igal juhul, kui me tahame mingid muutusi teha, et kogukond tuleb kaasata, siis õpetajad vaatamata sellele, et nendel tohutult vähe aega on, nad peavad hakkama üksteisega suhtlema väga tihedalt, mitte ainult
kooli sees, vaid ka üle kooliti, üle maakonna. Fookusesse toome üldpädevused ja hästi palju räägitud kõigile teada, enamus õpetajad mitmeid koolitusi läbinud, kuidas muuta õpilast aktiivsemaks pooleks. Me teame, kuidas aktiivõppemeetodeid klassis, koolis läbi viia, aga et see õpiline ka jääks aktiivseks, see probleem toodi välja. Ja selle konverentsiga, millel ma siis seondu hästi ja millel ma siis natuke pikemalt pärast peatun, on siis digipädevuste arendamine. Ning seitsmendana, kuidas anda õpilasele teada, kuidas ta läheb ja kes ta on. Et sellest seitsmest valdkonnast siis see on selle kava sisu. No natukene süstematiseeritumalt on ta siin. Kõige tähtsam on siis, mis on selle koolitöö keskmes, on siis üldpädevused. Kuidas seda teha ja millises keskkonnas, kes teeb, kus tehakse, millal tehakse, millises kooliastmes ja nii edasi. Kes siis seda tegevust siis veavad? Tõesti, on kaks inimest, tegelikult kaks ja pool vist. Plus koolijuhtide meeskond. Ehk siis Läänema arenduskeskuses töötab üks inimene ja mina siis nii öelda, minu aega nad ostavad natukene siis, jah. Et mul jääb siis koolidirektori töö on nii lihtne, et sealt jääb lihtsalt aega üle. Ja aitame siis seda kava ellu viia ja koolidel ise kavandada asju, korraldada ja loomulikult tuleb kõike mõõta, mida me teinud oleme. Septembrist alates, õigemini oktoobrist alates oleme siis järjepidevalt toonud Läänemalt inimesi, koolidest inimesi kokku. Mitte ainult koolimest, omavalitsustest, lapsevanemaid ja püüdnud panna neid oma vahel rääkima, kokemusi jagama. Meiega mid toetab Tallinna Ülikooli Haapsalu College, kus siis on paar inimest, kes väga innukalt ja väga enda huvist aitavad meid ja käivad meie seminaridega kaasas ja on seal nii õpetajateks kui ka lihtsalt ise käivad ja annavad ideid, kui meil on meil siis on järjekordselt mingid seminarid käimas. Plaan oli selline, et me selle aastaga jõuame kõikides valdkondades ühe valdkondliku seminari läbi viia. Me oleme peaaegu lõpusirgel ja peaaegu on see meil õnnestunud. Nagu te võite lugeda, need seminarid toimuvad üle maakonna erinevates kohtades, mitte Haapsalus, mitte Läänema keskuses kuskil, vaid et kõik saaks sõita, kõik näeksid erinevaid kohti, et oleks natukenegi võrdsemad võimalused. Et muidu on Tallinn või Tartu, eks ole, aga meil oleks siis Haapsalu, ja nüüd on meil erinevates kohtades kõik erinevad seminarid. Tagasi sidestamine. Kas me ise oleme pädevad? Me räägime üldpädevustest, jah. Kas me täiskasvanud ja ise oleme pädevad üldse üldpädevusi kujundama lastes? See on mul esimene küsimus, mis meil seal seminaril välja tuli. Tegime vahepausi jaanuaris, kus kutsusime koolidest inimesed kokku, kus me oleme. Kas me teeme õigete asja? Kas te tahate, et me veame seda asja edasi? Kas teie olete ka koolis midagi teinud? Kas teie kavades on ka juba vastavalt nendele valdkondadele omad eesmärgid seatud. Loomulikult tuli vastus, ei, me pole midagi jõudnud teha, mis on hästi tüüpiline. Me arvestasime sellega, et see protsess on pikk, see võtab tohutult aega ja kõik on vabatahtlik. Vabatahtlikus on selle märksõna. Kõik on koolidele, õpetajatele vabatahtlik, kedagi ei sunnita. Ja see, ma ütlen, et töötab. Sellel seminaril peatume pärast pole natuke pikemalt. Kuidas kogukonda kaasata, kuidas olla, kuidas välja paista, kuidas tänapäevas sellises tähelepanu defitsiidis näidata, et meie kool teeb midagi. Sellest rääkis meile Ainar Ruussar, kuidas seda teha. Hästi põnev koolitus oli. Ja kuidas muuta õppija last aktiivseks, et ta jääks ka aktiivseks. Nagu ma ütlesin, tegelikult ei suuda kaks inimest sellist protsessi vedada. Ja meie järgmise aasta eesmärk on see, et need samad koolijuhid üle Läänema mitte ei konkureeriks oma õpilaste pärast ja ellujäämise pärast, vaid see sama aprilli meeskonna koolitus andis päris kindla tunde, et tegelikult kõik Läänema koolide juhid on võimelised koos
tegema, arutama, üksele toeks olema, nõu andma ja vedama järgmisel aastal seda protsessi ise edasi. Nii kui nii saadakse kokku peaaegu iga kuu, eks ole. Ei ole mõtet võib-olla 2 tundi rääkida haridusministeeriumi poolt alla tulnud dokumendist ja minna laiali siis sama targalt, vaid tegeleda tegelikult jagada kogemusi, kuidas siis oma kooli arendada, et mis sinu koolis hästi on, meie teeme asju nii ja nii edasi. Loomulikult teeme kokkuvõtte, et meil on välja töötatud ka kõikide valdkondade jaoks selline mõõteriistade komplekt, kena, kus koolid saavad ise siis oma olukorda, kuidas nad siis mingis valdkonnas arenevad, kus nad on, kirjeldada. Aprillis, mais loodame, et kõik koolid teevad selle ära. Me oleme hästi tänulikud sellisele toredale asja nagu ettevõtliku kooli standard. Sealt me oleme väga palju häid ideid saanud ja kasutanud neid. Kust me ise abi saame? Ehk need 3 alumist inimest siis tegelevad selle asja vedamisega. Ja ülejäänud on need, kes ütlevad meile, et kas me teeme, et kas see asi, mis me teeme, on hea, et need seminarid, need tegevused, need plaanid, mida me järgmiseks aastaks näiteks kavandame, et me saame ka tagasi sidet endale, siis et kas see on mõistlik ja hästi palju erinevatest siis institutsioonidest inimesi, kes siis meid nagu nõustavad. Nii, kui rääkida nüüd sellest digipädevuste valdkonnast, siis selle me oleme jaganud, õigemini meie, vaid koolid. Jah, koolid jagasid selle, koolimeeskond jagasid selle 3 valdkonda, ehk siis probleemid, mured sellega, millega asju teha ja mille kaudu asju teha, ehk siis korralik kiire internet, vahendid ja teine. Siin on juba üks tulem, siis pärast digiseminari sai üks grupp kokku inimesi ja vaadati üle maakonna olukord, kuidas on netiga meil lood. Ja tuleb välja tõesti, nagu siin hommikupoole öeldi, et võib-olla direktor ei teagi, et tal on kaabel keldris ja see, mis ta täna 2-5 üles, 2 alla või vastupidi, et selle saaks muuta suhteliselt ruttu natukene paremateks numbriteks. Et selline ülevaade ja vaadata siin, kes veab ise omale mingit viibrit ja kes saab mujalt abi. Et tegelikult see töö käib, et kuidas siis tõesti aidata koole, et tõesti see kes, see infrastruktuur ja net oleks normaalne olemas. Siis õpetajate digipädevuste arendamine nii, et kõik koolijuhid, õppalejuhatajad teaksid ka, et mida see nagu tähendab, et missugused oskused, mis on nagu hästi oluline õpetaja enda jaoks. Õpetajad ju käisid koos ja ütlesid, et mida nad tahaksid arendada, mida neil vaja on. Ja seda jälle viia üle maakonna, mitte et saata kiri välja, et kulge või mingisugune mudel või hindamismudel välja, et võt, teie õpetajad peaksid nüüd vastama sellele standardile, vaid tegelikult rääkida sellest, käia koolides. Me oleme tõesti käinud maakonna kõikides koolides tegelikult ka sellest asjast rääkimas õpetajatega. Ja õpilased. Täna on tegelikult ka õpilaste oskuste potentsiaal kasutamata. Et ka see võtta tegelikult õppeprotsessi kohe kasutusele ja kui vaadata koolide õppekavasid, ainekavasid, siis ega me seal ei leia väga kenasti ja vahvalt ja toredasti kirjeldatud sellist digipädevuste kujundamise mingit protsessi, et kuidas see peaks kujunema. Mul on 1 minuut aega, lähme ruttu edasi. Nii. Meil on maakondlik digirühm olemas. Nimesid ei pannud, aga lihtsalt on näha, kui erinevatest koolidest erinevad inimesed käime kord 6 koos, ja vahetame kogemusi, plaanime, mida edasi teha ja koostame, vaatame üle ka õpilaste siis digipädevuste kujundamise hindamise mudelit hetkel ja püüame seda õpetaja, ehk eriti klassiõpetaja jaoks lahti kirjutada nagu rohkem eesti keelde. Nii et ta saaks aru ka, et mis vahendit ta võiks kasutada, kuidas seda või teist pädevusvaldkonda saaks siis reaalselt tunnis rakendada. Seminar oli ka meil hästi vahva, järgmine aasta kindlasti teeme jälle.
käisid väga tuntud ja teada inimesed meile seal rääkimas ja mis oli veel vahva, mis me avastasime, et meil on maakonnas olemas väga tore potentsiaal, enamus töötubasid saime maakonna enda inimeste juhtimisel läbi viia, nii et seda kogemust kindlasti soovitan jagada, et vaadata, mis koolides maakonnas on ja need samad inimesed, kes tegelikult koolides tegutsevad, võiksid tulla ja näidata kõikidele koolidele, mida kõikidele teistele õpetajatele, mida on võimalik teha. Ja selle üks veel üks tähtis asi on omavalitsusega koostöö. Mina võin rääkida Noarootsi ja Vormsi valla näitel, et on hea, kui on olemas inimene, kes näeb tervikpilti selles teatud piirkonnas, kus on koolid, lasteaiad, võib-olla mõni riigigümnaasium, nii nagu Noarootsis on, et keegi peaks olema, meil Noarootsis on üks inimene. See tähendab, ta näeb, kuidas kasutada raha, mismoodi eelarvet teha, kõik projektid koos läbi rääkida, et selles mõttes minul on küll vedanud oma nüüd viimased 5 aastat, kus ma olen sellistes omavalitsuses töötanud, kus sellised otsuseid, mida soetada, kas, et noh, mõnikord on ju väga lihtne öelda, et ma tahaksin klassiteid tafleid, keegi küsigi, miks sa seda tahad, eks ole, võibolla teisest koolist oleks hoopis teine idee ja teeme midagi koos. Nii et omavalitsustega selline läbirääkimine, seal peaks olema, igas omavalitsus peab olema inimene, kes jagab matsu. Kõigile head. Nii, aga nüüd tulevad palju, võtke ma nuti asjad välja, ma võin kohe öelda, ma tean, et kohe hakkab mingi praktiline asi pihta, sest et Airi on meil väga äge praktik. Ja, aitäh, ma seda ei taha, mul on siin midagi ilusamat. Tervist, mina olen Airi ja tulen Virtsu koolist. Millegi pärast on Läänemaal tekkinud aru saam, et meie koolis on selle digiga asjad hästi. No, tegelikult nii väga ei ole. Ei ole me osalenud digipöördes, ei mahu meiega sellesse projekti, kus tuuakse äge internet majja. Peame ise hakkama saama. Ja võib-olla see, et me ise tahame hakkama saada ja me tahame hakkama saada võib-olla veidikene teistmoodi, ongi meid toonud pildile. Ja minu selja taga on ka võib-olla midagi teistmoodi, teil on kaelad kanged juba ekraanile vaatamiseks. Kasutame siis Voski, olge head, võtke välja oma seadmed. Nerdpood on teile kõigile kindlasti tuttav keskkond. Kood on seal, pane oma nimi või mis iganes sa tahad sinna kirjutada. Ja kui sa tahad tulla minuga, siis kutse on seal. Kui sa tahad olla minuga, siis ma olen siin, sa saad mind kuulata. Aga kui sa tahad mind vaadata, proovi seda. Nii hetkel ei ole veel ühtegi. Aga ma annan teile väikese hetke. Tulge ikka. Ja te näete väikese killukesi meie koolist. Ja sellest, milline on siis meie kooli digitaalne argipäev, ehk siis ma usun, see on teil kõigil üsna sarnane. Ja võib-olla on hea vaadata, et oo, et meie teeme ju ka niimoodi. Tähendab, selles on midagi head. No nii, ehk siis Veiko rääkis siin omavalitsusest. Mina panin siia juurde veel selle sama toreda projekti, millest me ilma jäime ja millest me olime väga löödud, sest kehvake internet meie kooli arengut pärsib väga kõvasti. Ehk siis me oleme jõudnud tasemele, kus me võiksime kasutada seadmeid palju rohkem, kui me seda täna teha saame, sest nad lihtsalt ei ühildu meie netti. Aga sellegi poolest, kui kuskil üks uks sulgub, siis avaneb kuskil teine. Ja nii on juhtunud ka meiega, et omavalitsus, vaadates meie muret, leidis teisi lahendusi. Ja ma ei saa sellest täna rääkida, aga uskuge mind, maailmas on veel internetti, lisaks sellele, mida pakub praegu meile HITSA koos ministeeriumitega. Ja ühel päeval te veel kuulete sellest. Ehk siis eelda, et kõik inimesed on ilusad ja head ja sa saad seda, mida sa tahad. Meie igapäevane töö, ka see on seotud digitaalse toimetamisega. Kui sa tahad, et kõik see digitaalne on sinu elus vajalik, siis tee ta vajalikuks. Kes on minuga pildis, näeb siin praegu Virtsu kooli piiblit,
ehk siis kalender, Google'i kalender, milleta meie oma tööd üldse teha ei saa. Jagame seda ka väljaspoole kooli. Ja niimoodi ongi saanud interneti arvuti vahendiks, mida sa ei arvagi, et see peaks olema vaenlane või sa ei peaks seda kasutama. Ehk siis ta on sinu igapäevane sõber. Selleks, et neid sõpru kasutada, tuleb leida võimalusi. Ja me oleme oma koolis leidnud, et õpetaja peab saama kõik, mis ta tahab. Kui ta on valmis selle tahtmisega midagi peale hakkama. Niimoodi ka tehnoloogiliste lahendustega. Kui õpetaja on valmis kasutama mingit nutiseadet, siis mina arvan küll, et minu kui koolijuhi asi on see talle muretseda. Sealt edasi vaatab ta juba, kas ta teeb sellega õpilastega tööd õpilaste seadmetes või soovib ta, et kool ostab ka õpilastele seadmed. Täiesti nii nagu parasjagu vaja on, aga tuleb leida võimalused. Õpetaja ei tohi jääda selle taha kinni, et mis riik see siin oli, et õpilastel ostis arvutid, õpetaja jättis ilma. See ei tööta. Kohe kindlasti mitte. Koolijuhina leian ma, et väga oluline on isiklik eeskuju. Kui mina koolijuht hakkan ees minema, siis vaikselt tulevad nad järgi. Et see IT on saanud minu elu osaks ja sealt edasi ka meie kooli osaks ning ma ei näe selles midagi halba ega head, see on täiesti tavaline areng. Ja paraku ütles alles üks päev üks minu kolleeg, et kõik koolid on oma direktori nägu, et teie koolist tuleb ainult IT-uudiseid, naaberkoolist tuleb ainult maadlusuudiseid. No midagi teha pole, nii on. Kui IT on arenenud, siis võtame uue juhi. Sellegi poolest kunagi ei tohi ära unustada uut ega vana. Kui te olete minuga pildis, siis te näete praegu eestikeele fragmenti eestikeele tunnist, kus õpilased valmistasid kingitusi heategevusürituseks. See on eestikeele tund, laud on täis, liimi, paperit, mis võib seal küll olla pistmist eestikeelega. Nad tegid tarkuse purke ja sinna sisse pandi mõtteterad. Ja mõtteterad, mina palusin neil välja vaadata tsitaadiraamatutest, mis tegid õpilased. Tulid klassi, võtsid oma nutitelefonid ja tsitaate tuli mis mühises. See on ainult üks väike näide sellest igapäevasest kasutusest, mida me ei pea oma lastele enam seletama. See lihtsalt on nii. Oleme leidnud võimalusi minna külla ja vaadata, mida teised teevad. Kes on minuga pildis, näevad mind parasjagu tulistamas digitaalsest relvast. Siin nädalake tagasi tervitusi tõstama koolile, kui siin on esindajaid, kes on siis Pärnuma digipöördes väga, väga kihvtid ja tegid toreda ürituse ning meie lapsed, kuigi nad kõiki neid asju juba teadsid, ütlesid, et see oli väga äge näha, et neid ka päriselt ja mujal ka kasutatakse. Et see neile väga meeldis. Kutsu külla. Tervitusi Birgile, kes käis meid motiveerimas, kuidas tahvlitega toimetada ja see töötas väga hästi. Siin samas pildi peal, sa tunned ära, see on sinu töö, innovatsioonikeskus ja robootika, meil on küll omal ka robootikaring, aga alati jälle on tore. Tõsi, näevad õpetajad, näevad õpilased. See ongi täiesti igapäevane elu, see ei ole mingisugune küberteadus. See on täiesti igapäevane elu. Ja kõike seda soovitan mina. Võtke vabalt. See IT, seda ei tasu karta. See on tegelikult lõbus, see teeb su elu huvitavamaks, see teeb su õpilaste elu huvitavamaks, see teeb kogu koolielu huvitavamaks. Uurides lastevanemate käest, kas meil on seda ehk liiga palju või liiga vähe, tuli välja ei, seda on täpselt paras jagu. Küsisime ka laste käest täpselt sama. Ainukene, kes ütles, et võiks rohkem olla, olid õpetajad. Ja nemad on omal teel.
täpselt nii , nagu see kass siin pildi peal , mida sa praegu vaatad . aga et ei oleks päris niisama , siis järgmisel pildil on teile mõistatus . see on tehtud 5-aastase poisi poolt . arva siis ära , mis see on pildil . mis asi see on , mida 5-aastane poiss tahvliga lasteaias pildistas , mängides mõistatusmängu ? nii , puhta õiged vastused tulevad . ei , seal on vaja nupukest vajutada ja siis on send . peaks vist olema see send , mul võib programmid segi minna . nii . väga tublid , kõik teavad õiget vastust . tõepoolest , ukselink on õige vastus . aga vaata veel ühte pilti . see on 3-aastase lapse tehtud . kas sa sellest saad aru ? mis sellel pildil on ? võttis tahvlise pisike 3-aastane , rääkida ta veel ei oska , aga pildi tegemine oli selge . ja kui ma hiljem küsisin , kas ta saab aru , mis seal pildil on , siis ütles see 3-aastane mulle , ta räägib kehvasti , ütles , šussid . ja kes seda arvas , et need on šussid , siis on täpselt õige . ja kõige lõpuks , ole hea ja saada mulle siia , kus ma pean sind higistama , üks digitaalne lehvitus oma kooli poolt . ja ma olen väga rõõmus , et me kõik oleme koos minu ühes seadmes , aga terve see saal . ma väga tänan . räägi , saan korraks rääkida , jah , nii kaua kui Angela valmis paneb . ma kinnitan seda Airi juttu , et teades maakonna kõiki koole , et kus on koolijuht , armastab digitaalseid vahendeid , seal hakkavad õpetajad ka armastama neid . see on nii , nii et sõltub ikkagi väga-väga palju koolijuhist , peaaegu et kõik . Teie rõõmsalt joonistage . esimene joonistus on kohal . tere kõigile minu poolt , olen Angela Lepik , innovatsioonikeskusest Innokas ja Innokas paikneb Haapsalu linnas . aga me liigume kõikjal Läänemaal . ja räägin lühidalt , millega Innokas tegeleb , et meil on 2 peamist suunda . üks on noorte ettevõtlus ja teine on kaasaegsed tehnoloogilised lahendused , sealhulgas teaduse propageerimine . ja kui rääkida noorte ettevõtlusest , siis me oleme tegelenud õpilasfirmadega päris pikalt ja ka edukalt . ja meie mõte ongi , et kui noored loovad oma firma , ehk neil õnnestub luua midagi digitaalset , et kasutada ära Innoka tehnoloogilisi vahendeid , oskusi või ka tutvusi . ja samas noored , kes tegelevad tehnoloogia poolega , et kui nad näiteks väga hästi programmeerivad , et siis nendel oleks võimalus vast oma firma alustada või mõni kuulus startup käima lükata . aga siis lähemalt noorte ettevõtlusest , et mainisin juba õpilasfirmad , oleme osalenud Entrumi programmis , Innokas ise korraldab noorte sellist ettevõtlikkuskonkurssi Innokas noor ja Mektori korraldab Bright Mindsi sellel aastal 5. maakonnas . ja mina olen hästi palju pilte pannud oma esitlusse , et siis te näete , millega me tegeleme . ja meie mõte on ikka , et igas tegevuses oleks väike innovatsioon sees . ja siin on selle aasta õpilasfirma , kes toodab looduslikku rahustit , vurri . et kui sa keerutad vurri , siis sinu energia maandub . ja nende käes on nüüd nende innovaatilised vurrid , et need on värviõppekomplektid , et näiteks sinine ja kollane vurr , et kui sa paned selle keerlema , roheline värv ilmub . ja lastele väga meeldivad need värviõppekomplektid . siis üks õpilasfirma omal algatusel
koostas Haapsalu aabitsa tähtede kaupa, mis on eestikeelses tähestikus. Ja väga populaarne Apollo moes pidevalt müüvad. Ja on nii Haapsalu külaliste kui kohalike elanike seas hästi populaarne raamat. Algusest lõpuni on nad kõik ise teinud. Et mina ainult pigem suunasin, aga midagi nende eest seal ära ei teinud. Ja eelmine aasta tegutses innokas õpilasfirma e-muusika kool ja nad olid väga edukad ka Eesti õpilasfirmade võistlusel, saavutasid seal teise koha. Ja võib-olla te olete nendest juba kuulnud, et nendel on nüüd oma muusikaõppe app ja täna õhtu on teil kõigil võimalus neid vaadata Ajujahi saatest, et nad on oma e-muusika kooliga seal finaalis. Et loodame, et läheb neil kenasti. Ja Entrumi raames noored korraldasid ruubamatkasid, sellised lamedapõhjalised puupaadid. Puulaeva selts Vikaniga tegime koostööd, nemad ehitasid paadid ja noored siis rentisid neid välja terve suve. Et kõige populaarsemad olid tegelikult see selja taga pildile paista on kuursaal ja pruudiröövid olid kõige populaarsemad. Ja siin on näha, kuidas Entrumi enda seltskond lähebki ühele saarele ruubamatkale. Ja teine Entrumi tubli ettevõtmine noortel oli Muinasjutu festival Elaskord Haapsalu piiskopi linnuses, et kõik inimesed osalejad olid seal riietunud muinasjutu kostüümidesse, nii kauplejad, töötubade ja läbiviijad. Ja Haapsalu linnas liikus sellel päeval väga palju printse ja printsesse ja igasugu muinasjutu tegelasi. Aga et tõesti sündmus ise oli ikkagi alguses lõpuni noorte enda korraldatud. Ja oli populaarne, et 5 tundi oli väga palju rahvast Haapsalu piiskopi linnuses. Ja sinne 2 noort ja Karel jällegi samas tiimis. Ja sellel aastal osaleme siis Bright Minds äriideede konkursil, mida korraldab Mektori. Ja siin noored võtmas siis kokku oma tegevust. Nüüd ma liigun edasi siis selle teise suunaga, mis on kaasaegsed tehnoloogilised lahendused, seal hulgas siis ka teaduse propageerimine. Ja me alustasime avasime robootikakeskuse eelmisel aastal sügisel. Ja meile praegu käib seal üle 100 noore. Ja loomulikult, et nendel jätkuks praktilist ja põnevat tegevust ja oleks nende teadmistel ka nii-öelda väljund, siis selleks me osalesime ka FLL robootikavõistlusel. Samas tegeleme 3D printimisega. Robootikakeskuses korraldame õppepäevi koolidele, lastaedadele. Ja samamoodi toimuvad meil seal perepäevad. Ja siin ka mõned pildid, et kes on oma põhirobotid läbi teinud, siis noored loomulikult tahavad leiutada ja see ongi ju suurepärane, kui nad tahavad leiutada. Ja ise loovad oma programme ja panevad oma roboteid tööle. Ja nagu näha, aegajalt tuleb ka maas töötada, kuna nii nagu meil täiskasvanutel kukuvad ka lastel asjad maha. Ja siis minnakse ühiselt üksteisel appi. Selline hea koostöövaim. Ja siin noored, kes on põhjalikumalt juba tegelenud EV3-edega, roboteid programmeerinud, siis nad on võtnud oma ülesandeks, et õpetavad välja ka nooremaid robootikuid. Ja seal nad siis tutvustavad oma võistlusväljaku erinevaid missioone, kuidas neid lahendada. Ja mis on hästi tore noorte puhul, et ühel korral olin seljaga nende poole ja äkki kuulsin, kuidas üks poiss ütles, et nüüd ma saan aru sellest ringidest, kraadidest, nurkadest. Vaadake, mida teeb see roboti ratas. Ja ilme lihtne, kõik noored kogunesid ümber ja isegi väiksemad said aru, et mida tähendavad kraadid ja mida tähendavad nurgad. Ja just eelmine nädal üks väike poiss küsib programmis, et mida need konksud tähendavad. Ja siis poisid jälle seletasid, et see on suurem või võrdne ja väiksem või võrdne, aga mida see tähendab? Et isegi laste ja lapsed õpivad meil juba matemaatikat eduliselt. Ja mis on tore, et noored ise seletavad noortele. Ja nagu näha, et innokas meeldib käia ka täiskasvanutel. Et on tore lõbus tegevus, kui saad oma roboti valmis. Jah, hasarti palju. Ja siin on üks pilt, kui me käisime robootika võistlusel.
Ja siin on nüüd mõned pildid, kui meil toimuvad õppepäevad ja tavaliselt me valmistame ette niimoodi, et koolid, lasteaiad, nad tulevad eelnevalt kohale, ise valivad, et milliste robootikaseadmetega nad oma õppepäevi soovivad läbi viia. Ja et kõik on toimunud ikkagi vastavalt siis koostööle koolidega. Ja me kutsume toredaid külalisi endale ja siin on meil elusteaduse tegijad külas ja on parasjagu jäätise tegemine käsil, et siin on Innoka robootika noored, nende vanemad ja tegelikult kõik teadushuvilised, kellel siis oli võimalus tulla sellel päeval robootika keskusesse. Ja ongi jäätise tegu. Ja samamoodi psühobussi noored olid meil külas ja muidugi oli väga, väga põnev kõik, mis seal toimus. Ja meie eesmärk on ka väikestes lastes äratada huvi teadustehnoloogia vastu, juba selliste laste ja laste pinnalt. Ja samamoodi nende vanemaid me tahame kaasata. Et kui laps läheb muusikakooli ja tal tekib tunne, et ta ei taha enam muusikakoolis käia, siis lapsevanem ikka julgustab, et võta pinguta käia. Et samamoodi me nüüd ootame, et me lapsevanemad kasvaksid ja areneksid, et nad julgustaksid ka oma lapsi samamoodi tehnoloogia ringides või õppes käima. Et kui neil tuleb vahest tunne, et enam ei jõua, jätaks pooleli. Et see ju ikka tuleb. Ja siis meil on projekt Innokas ratastel, et me käime ise koolides õppepäevi läbi viimas ja see toimib täpselt samamoodi, et õpetajad või koolijuhid tulevad enne Innokasse, vaatame täpselt läbi, et mida parasjagu õppepäeval me teeme ja siis nii need õppepäevad toimivad. Ja kui meil on kasutusel teaduskomplektid, et siis kaasame ka füüsikõpetajad, et füüsikõpetaja siis, kui on mingi seade valmis ehitatud, siis ta parasjagu just seletab ka, et miks näiteks tuulegeneraator töötab just nii, et me oleme seda tunnis õppinud. Ja siin on näide, et kui me just käisime viimati Virtsu koolis, et sõlmisime eelmisel suvel koostöölepingu mektoriga ja nad kinkisid meile 10 kuul tuul tööpinki. Et 5 tiksaagi ja 5 treipinki. Ja peab ütlema, et need on noorte seas väga populaarsed. Ja kui kool soovib, siis me ise viime läbi töötoa, aga üsna sageli on niimoodi, et tehnoloogia õpetaja ise viib läbi või tööpõtse õpetaja, kuidas koolides on, et viib ise siis läbi lausa selle õppepäeva. Ja tavapäraselt on niimoodi, et kõik kooliõpilased, noh kui on väiksem maakool, et siis kõik õpilased saavad treida ja saagida. Ja et siin oleme siis Virtsu koolis ja samal ajal toimus paralleelne tegevus võimlas. Ja siin oleme Uuemõisa lasteaeda koolis, et on perepäev, on näha, et isadepäev on. Ja et seal väga palju ruumi polnud, kuna rahvast oli väga palju kohal, aga päev oli väga lõbus. Ja samal päeval käisime ka ristil ja seal oli meil avaramad ruumid, toimetasime võimlas ja väga palju oli jälle isasid just kohal, et oma lastega koos siis toimetasid. Ja kui on aega ja kui on ruumi, siis alati toimub võistlusmoment ka. See on nii äge, et kuidas minu ehitatud masin või isegi minu leiutis, mida ma ei teinud mitte juhendi järgi, et kuidas ta töötab võrreldes teiste masinatega. Ja ikka tuleb ise veel hoogu ka kaasa anda. Ja siin oleme Martna koolis. Samamoodi üks perepäev. Mine kiiresti. Ja siis kuidas me liigume? Et varem meid aitasid ettevõtjad, kui meil oli rohkem vaja vahendeid kaasa võtta, et koolidesse või maapiirkonda minna. Aga siis nüüd veebruaris Swedbank kinkis meile oma ühe pangabussist. Ja nagu te näete, et siin ongi just see pidulik üleandmise päev. Ja buss on väga mõnus, me saame väga palju kraami sinna sisse panna ja minna õppepäevi läbi viima. Ja Innokas korraldab ka koolitusi või kutsub koolitusi kohale just selle mõttega, et õpetajad, kohalikud õpetajad, maakonna õpetajad saaksid eelkõige tehnikaalast, robootikaalast koolitust.
et siin on HITSA, 3D Printer OS ja Oomi pood on , kes meil koolitusi läbi viinud , üle 30 õpetaja oleme koolitanud siin ühe aasta jooksul . ja siin on näha viimane HITSA koolitus , et tavapäraselt meil see koolitus algab reedel kella 2-st , õpetajad jõuavad mugavalt oma tunnid ära anda või siis enam-vähem kõik ära anda , sõidavad Haapsalusse , ja siis koolitus , esimene koolituspäev kestab siis kella 8-ni . ja nagu näha , et kui tullakse peredega , on juba peaaegu nagu peresündmus , et kuhu sa lapse ikka paned reede õhtul , et siis lapsed ka on kaasas . ja sellised toredad koolitused on meil alati . ja et siin on Jaanika Leoste siis , HITSA koolitus . ja Innokas on võtnud endale missiooniks ka , et teadustehnoloogiat propageerida maakonnas ja selleks me korraldame 3 sündmust . et üks on teaduspäev , mis toimub 1. juunil Haapsalu raudteejaamas , kõik Haapsalu linna põhikooli noored saavad tulla osalema , kutsume kohale Ahhaa teadusteatri , kes teeb 3 katset . ja kui maakonnakoolid soovivad sellel päeval tulla Haapsalusse , siis see loomulikult on neil võimalik . ja nad kasutavad ka seda võimalust . ja eelmine aasta korraldasime esimest korda teaduspäeva ja see oli väga populaarne . ja teine sündmus , mille me korraldame koostöös Ahhaa keskusega , on teadlaste ööfestival . et eelmine aasta toimus see esimest korda Haapsalus sellisel messilaadsel kujul , kohal oli 20 erinevat boksi . ja pildil on näha siis HITSA boks . et läbi käis rohkem kui 1000 külalist . ja kella 10-st kella 2-ni käisid koolid , et rohkem kui 700 inimest käis siis selles vahemikus . ja siin on Mektori DJ-pult , väga populaarne oli , Oomi pood ja Innokas siis pakkus tegevust väiksematele . et mõtlesimegi nii , et see on kogu pere sündmus , et kõigil oleks midagi teha . ja siin on kolmas sündmus , et tänu koostöölepingule Mektoriga , et siis sai toimuma Läänemaa päev Mektoris . ja siin on näha Läänemaa õpetajad Samsungi klassis Mektori majas  ja õpilased samal ajal toimetasid siis mujal laborites , nii nagu me olime eelnevalt kokku leppinud . ja päev oli põnev , kohal oli üle 200 Läänemaa noore ja õpetaja . ja see ongi lühidalt kõik , aitäh ! suur tänu Läänemaa tiimile ! hea publik , milliseid küsimusi teil tekkis Veikole , Airile ja Angelale ? jaa , ma tulen , toon sulle mikrofoni , sest veebivaatajad on ka meiega , et siis nad kuulevad ka su küsimust . Tavaliselt kooliõpilaste puhul on siis see , et mõned õpilased tahavad kohe kõiki asju teha , aga osad õpilased on need , kes nagu üldse ei taha teha . aga kui õpetaja nendele kunagi jõuab , siis nad tulevad hiljem , aastaid hiljem tagasi ja ütlevad , et sa olid ikka kõige parem asi , mis minu elus juhtuda sai . et koolides on õpetajatega sama lugu , et osad , kes on kohe paadis , aga teised , noh , kes ikka nagu ei ole paadis  aga nad ka kindlasti tänavad mingil hetkel . et mis on olnud kõige raskem nagu selle veenmise ja kõige selle protsessi juures , et millega tuleb veel täna tööd teha ? et võib-olla isegi kõigile kolmele see küsimus . Halloo ! ma võin alustada vastamisega . et jutt , mis sa ütlesid , on absoluutselt õige , et üks osa ei taha , teine tahab kohe ja teine tahab , mõni tahab liiga palju . Selle 6 kuu jooksul , millal me oleme seda protsessi nüüd vedanud , on minu meelest üks väga lihtne relv või moodus , pane erinevate koolide õpetajad , leia neile aega ja pane nad omavahel rääkima . pane nad rääkima , moodusta erinevatest koolidest mingid grupid ja lase rääkida , mis nende koolis on head , mida nad teevad , see ei pea olema alati digi . ja sealt hakkab välja kooruma asju , et aga me võiks ka seda teha .
et meil on ka mõni õpetaja seda teinud, aga me teeme ka seda juba ja tekib selline positiivne energia ja sealt nagu tuleb, aga ja teine asi on nagu ma enne ütlesin juba ja mida Airi võib kinnitada, et kui ikkagi on olemas sellised entusiastid, eeskujud, et meie koolis asjad on nii, et noh, paratamatult sa pead tulema järgi. Ja, sa saad ilma rääkida. Saan rääkida, okay. Ma ei arva, et üldse midagi rasket ole. Tiksud seal ees vaikselt, lähed oma rada, teised tulevad järgi ja kes ei tule, neil on oma rada. Ega siis kõik inimesed on ju erinevad. Kõik ei pea olema mingid iti inimesed. Ma ikka ütlen, et tema koob mulle sokid, ma teen talle kodulehe. Tiil, väga ilus. Ja mina ütlen omalt poolt, et kõik on alati ikkagi läbirääkimiste küsimus. Et kui me korraldame näiteks innokas robootika koolitusi, siis ma olen 14 aastat koolis töötanud. IT-valdkonnas ja majandusettevõtlusõpetajanaga. Et mul on omad kontaktid olemas, et ma tean, kellele ma peaks igas koolist helistama, ütlen, et kuule, võta, kutsu inimesed koolitusele. Ja nüüd ongi juba nii tore seltskond välja kujunenud, et õpetajatest, kes tulevad, juba vahest küsivad, et kuule, millal on järgmine koolitus. Et selles mõttes on, kui ring on läinud väga mõnusalt käima ja samamoodi koolid kutsuvad meid ja nüüd lasteaiad tulevad innokasse ja kutsuvad meid külla. Täiendaksin Airit selle koha pealt, et on õige, et iga õpetajal on oma stiil ja ei ole juhtu midagi, kui 8-9 klassi ees on väga kift isiksus, kelle loeng või lihtsalt rääkimine on juba nii atraktiivne, et lastele jääb kõik külge, nad tahavad seal koolis käia. Aga on eelkooliga on esimene kooliaste, kus täna peaksid olema teatud asjad kõigile klassiõpetajatele kohustused. Nii nagu ta õpetab arvutama, nii nagu ta aitab lugema õppida, peab ta tegelikult kohustuslikus korras teatud digipädevusi hakkama kohe arendama. Ja see on see eesmärk, milleni meie Läänemaal tahame jõuda juba järgmise õppeaasta alguses selle sama digirühmaga, mille liikmed mõlemad siin olid on, et jõuda selleni, et kõikides koolides on teada, mida peab esimese klassi lapsega tegema selles valdkonnas. Et see ei saa olla nii, et küll ta viiendas on meil valikaine arvuti õpetus, küll ta siis õpib. See ei saa nii olla. See on täpselt nii, et ma õpetan arvutama, õpetan kalendrit tundma, õpetan viisakalt käituma, noa ja kahvliga sööma. Nii ma õpetan ka, kuidas digimaailmas toime tulla, kuidas otsida, kuidas kriitiliselt sorteerida, allikat vaadata ja nii edasi, eks ole, kuidas suhelda. Mina tahaks rääkida ühe toreda kogemuse kõige esimesest õppepäevast, mille me korraldasime Martna põhikoolis. Ja see oli lausa üllatav, et kõik õpetajad tulid kaasa, et õpetajatel oli oma töötuba, noored olid eraldi võimlas ja mis mind veel omakorda üllatas tol korral, oli see, et laste ja kaks vanemat rühma ka tulid ilusti õppepäevale. Et väga mõnus on näha, kuidas kool ja lasteaed teevad kohalikul tasandil väga head koostööd. Mul on ka üks küsimus, võib-olla eelkõige innoka praktikale toetudes, et kui tihti juhtub selliseid toredaid hetki, kus on näha, et noorele inimesele midagi kohale jõuab, nagu see, et äkki saad aru, mis on nurk ja mis on kraadid, et kas on selline harva esinev juhus või tekivad need pigem alati? Ma ütleks niimoodi, et meil innokas igapäevaselt leiutatakse päris mitu uut tehnoloogilist teaduslikku seadet. Ja see on niimoodi, et kui mingi seade läheb tööle, oletame mingi robot, mööda põrandad, siis kõik näiteks 30 last, kõik on kõhuli ja kõik elavad kaasa, kõik võtavad aega või siis ütled, oota, ma ehitan ka kähku mingi sarnase roboti ja siis teeme võidu. Ja see on täitsa hämmastav, kuidas nad on saanud selgeks näiteks hammasratas ülekanded, et siin on kiirendav, see on aeglustav ja siis ühel päeval vaatasid mootoriblokki ja ma seda näed, et siin selles blokis ka vaatan hammasrattad ja siin on vaata kiirendav ülekanne, noored seletavad. Nii et see on nagu hämmastav, et kuidas nad suudavad märgata ja ma isegi ei pannud ise seda tähele. Suur-suur tänu Läänemaale!